lettuce tayo. Lettuce, lettuce, oh. Lettuce, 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 oh. Lettuce, lettuce. Oh, mga papasam, lettuce, lettuce, oh. Lettuce, lettuce. Lettuce, lettuce. Paano iwan ng lettuce, lettuce mo? Iniwan ni Mama Tanya ang lettuce, lettuce. Iniwan ni Mama Tanya ang lettuce, lettuce. Parang pechay bagay na. Pechay bagay. Sino? Parang pechay bagay. Pechay bagay. Kanya yung bilog yung ano ulit. Mga papasab, eto pa yung totoong lettuce. Mali yung nahiwa natin. Pechay bagay pala yun. Oh, di ba? Napakagandang lettuce to. Kaso nakain na namin pechay. Pechay bagyo. Oh. Pero ito yung lettuce. Yan. Kakainin na lang natin ulit. At least, gulay pa rin naman yan.